Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, ekta single use plastic etu ban kura. Aru etu mudu etu khan ban kura laga. Aru ekta gutka, tobacco etu khan laga moi olop etu share kuribole mon hoi kena ahi ase. Etia Nagaland te ebar sabi, bishi bar single use plastic etu ban kuribo hoi kena bishi bar etu try kurishe. Hoile bi tai laga mission etu fail, fail, fail hoi kena aha laga etu bishi dikhibo parishe. Etu ase hoile toh ekdum napare laga ekta decision ase naki, moi etu bhabi ase. Khali single use plastic etu he ban kurile bi, moikhan etia sabi, company te plastic kiman ahi ase, chips hobi, aru alag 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 company plastic ke packing kuri kena ahe. Aru moikhan khali etu single use plastic etu he ban kuribo na, etu khan laga sob etu he ban kuribo? Ebar etu study kuri sabi na. Etu khan ekta side phale ban kurile bi ekta side phale aro ahile toh etu bi moikhan napare laga etu bi ekta ase. Khali etu he letera nakure, plastic khan sob etu letera kuri kena ja laga etu bi dikhishe. Aru moikhan etu toh kineka etu ban kuribo paribo? Moikhan daily use etu khan sob plastic para packing kuri na ahe. Moi etu kagos para packing kuri kena aha laga moi etu tu dikhi pa nai. Ki ki laga saman hoile bi etu plastic mix kuri kena tate he packing kuri kena ahi jai company para. Etu para moikhan etu single use plastic etu ban kuribo hoi kena order dia, moi etu tu ketia bi naparibo, moi etu tu etu bhabi jai. Aru dukan dukan te birai kena, choto choto dukan te birai kena, etu khan dhuri kena bisari kena jai. Moi ekdum asurit lagise. Etu laga saman sob agency thake, kingpin etu khan thake. Agency khan logote nasaile, takhan logote nakhitaile, kinaka choto dukan etu khan bisari thakile bi, etu khan logote apuni khan dhuri thakile bi khotom hobo. Etu ekta napare laga ekta ase. Etu para moi ekta yate request kuri ase, apuni khan etu khan jodi check kuribo hoile agency logote, takhan logote jaile etu he khotom kuribo paribo, moi etu bhabe. Aru etu second point ase hoile toh gutka, tobacco khan etia Nagaland te ban kuribo hoi kena thake. Aru tobacco, gutka etu khan toh moikhan etu khotom kuribo koile, ban kuribo hoile etu tu pare laga ekta ase, moi etu bhabishe. Hoile bi etia Nagaland laga saishe hoile choto jaga te hi bira laga, retailer khan logo, choto pan shop dukan, highway line dukan, etu khan he bisari kena takhan laga gutka khan, tobacco khan etu dhuri kena ja laga etu he dikhe. Etu tu ketia bi nahobo. Moi aji etu ekta kobole mon ase. Apuni khan etu khan jodi control kuribole mon hoile, ban kuribole mon hoile, agency logote, malik logote, kon ani ase bahar para, etu khan logote jai kena ban kuribi. Apuni sal sal, lifetime, choto dukan khan logote eneka dhuri thakile bi khotom hobole bi nahoi. Kile mane tai laga root, tai laga uthia laga, apuni khan etu nakatia tak toh uthibole he ase, ahibole he ase. Etu para moi etu ekta kobole mon ase, agency logo, malik logote jai kena etu khan dhuribi. Aru tai jodi etu kotha namanise hoile, tai laga agency laga license, permit etu hatai dibi na, etu kati dibi na, bas tate hoi jabo. Nahole apuni hodai etu choto dukan te bisari thakile bi hobole nohoi. Malik Kon malik thakise, kon agency thakise. Saman ki ki hoile bi sob agency thake. Etu para tate jai kena tai laga kotha, tai kotha namanise hoile, tai laga agency permit etu toh kati dibi na. Etu piche te nahibo na ki? Poisa nakhai kena tate he demand, manu laga demand tu ki ase, tate kuri dibi na. Ena ase hoile tu tate khotom hobo, moi etu bhabi ase. Aru etia etu modu laga, etu bi sabi, etu bi eki ase. Choto moto jaga te duri thake. Hoile dangor laga saman ania time te tu anda hoi jai. Suku anda hoi jai na ki? Choto khan he dikhi na ki? Ebar thik etu bhabi sabi. Truck load load thaka khan na dikhi kene, gari choto te four, five, six case etu khan bukhia khan he dikhi laga. Etu bishi dikhibo parise. Na tai khan etu khan tu permit ase. Choto khan tu permit nathake. Ebar Naga manu etu thik bhabi sabi na, ki nimite eneka hoi ase. Poisa nimite etu khan sob na dikhia hoi ja laga. Poisa para soku bon kuri dise, poisa para muk bon kuri dise. Nagaland te etia ebar thik bhabi sabi. Aru etu bon kuribo hole, etu khan bi sob etu agency eneka he thake, permission thake. Kon tu malik ase, kon tu etu dealer ase, takhan ke first thuribi na. Etu tu uri kena aha laga nahoi, gari para he sob ahi laga ase. Etu para etu mon dise hole, kile etu khan khotom kuribo naparibo? Ebar etu thik bhabi sabi. Hole bi Naga manu laga tu hole tu khali choto moto jaga te etu he bisari kene ja laga. Kete bi lifetime te bi khotom nahobo. Malik agency etu nadura tak tu, dealer nadura tak tu moikhan etu kete bi nahobo. Aru tate para jai kene moikhan example, Dimapur para Kohima ja, Tata load load full truck loi kene jai. Etu bi na dikhia laga. Soku khan sob poisa para bon kuri dia laga. Aru ketia etu choto moto loi kene jai, etu khan toh ekdum dikhia laga. Etu bi moi dikhi paise. Aru etu khan duri kene kote rakhi, etu bi duria time te kote rakhi ase. Moi etu bi ekdum asurit lage. Duri kene nijor khai loi na ki, nijor loi loi na ki. Apuni khan khai kene kineka manu ke control kuri ase. Ekdum dangor part ase. Ebar etu thik bhabi sabi. Aru apuni khan etu thuri loi kene aru bikai diye na ki, ekdum dangor part ase. Kon business galti kam kuri ase, etu khan laga part khan bi apuni khan sob etu bukhibo. Ebar etu bujibi. Manu ke thuribo, thuri kene aru apuni he bikai dibo, apuni he khai dibo. Sobse dangor part etu tu etu he ase na ki? Etu para moi etu ekta request kuribole mon ase. Apuni khan ketia bi etu tu nakuribi. Jodi durise hoile jaga te he kiman duribo parise, etu khan sob manu ke dekhai dibi na, bia kuri dia laga. Aru time time jai kene iman durise, choto moto julai dibo, choto moto bangai dibo. Aru dusra baki khan sob apuni khan etu bikai dia laga aru use kuri lua laga, etu bi bishi thakibo, moi etu bhabi ase. Aru plastic laga moikhan ebar sabi, etu khan tu bishi letera kuri laga etu dikhise. Hoile bi kile eneka hoi jaise, moikhan ebar etu thik sabi na. Bosti hobi, town city hobi, dustbin jaga jaga te tate banai na rakhibi na. Village council hobi, town municipal hobi, etu kote manu khan dustbin bishi philai, etu jaga te dustbin banai kene rakhise koile toh manu bi tate philabo na ki? Aru bishi jaga te tate letera naphilabi, letera naphilabi. Etu symbol bishi thake. Tate banai dibi na, etu dustbin phila laga. Ena hoine town council laga hobi, apuni khan jai kena tate gari bhara bukhi kena kote philai diye, kote julai diye, tate philabi na. Nahole tu kinaka public manu bi dustbin etu philabo? Ebar etu bi thik bhabi sabi na. Eta jaga bi thaka nai. Aru etu letera hua toh nodi te phila laga. Tate he bishi letera hua laga etu he dikhi ase. Aru nodi kote bishi philai, etu jaga te dustbin banai dibi na, leaders khan. Ena hoi kena apuni khan etu everyday etu na bukhile bi, 2-3 days bhitor te ekbar jai kena gari bhara etu bukhi loa le etu bi bishi safe hobo na ki, moi etu bhabi ase. Aru moi yate ekta add kuribole mon thaka, nahua jaga te manu khan phisab kuri na thaka etu bishi dikhibo parise. Ki nimite ase? Kile etu ulaise? Moi etu aji kobole mon ase. Etia Nagaland te kiman town thaki ase, aru kiman town te etu urinal shape, etu latrine, etu ghor town te banai kena ase. Ebar thik etu bhabi sabi na. Manu tu etu latrine laga aru phisab tu ekdum control kuribole napare, aru ekdum control kura tu bishi bia ase. Bishi manu bi etu control kuribole napare kena thaka laga etu bi moikhan dikhise. Aru kote jaga olop etu paise, tate kuri dia laga paise. Kile enaka hoi jaise? Etu tai laga phisab kura laga ghor bana dia nai town area phale. Latrine laga ghor bana dia nai, public use nimite. Etu nimite he eneka he ja laga, letera kuri laga moikhan etu bishi dikhibo parise. Town sapha kuribo hole, bosti sapha kuribo hole, jaga jaga te urinal shape, latrine laga ghor, dustbin thik maintain kurise hole toh, ami laga hisab te etu ekdum town sapha aru manu khan bi etu khan buji kene kuri dia, banai dia, etu dikhi kene tate follow kuribo na ki, moi etu he bhabi kene jai. Moi aji etu Naga leaders khan logote town council members hobi, bosti laga chairman leaders khan hobi, apuni khan etu sapha etu maintain kuribo hole dustbin bishi jaga te banai dibo lage. Moi etu ekta request kuribole mon ase. Aru kun etu follow nakore, tate action lobi na. Moi etu ekta request kuribole mon ase. Etu plastic, khali single use plastic, etu para he letera nakore. Hoile bi kiman thakise, etu khan he sob plastic alag alag company laga, etu khan he bishi letera kore. Hoile bi etu para moikhan etu tu bon kuribole toh, etu tu bishi dikdar hobo. Etu para kote dustbin bishi phila ase, age te koa nishina. Etu khan jaga te jaga banai dibi na. Jaga banai di kene, apuni khan etu time to time etu khan jai kena bukhi kena philabi na. Tate he safe hobo na ki, moi etu bhabi ase. Etu para moi request kuri ase. Kote kote jaga hole bi, kote kote town village hole bi, apuni khan etu dustbin etu ekdum maintain kuri loise hoile, tate ekdum apuni khan result bhal pabo hoi kena moi etu bhabi ase. Aji toh moi yate para he charibo. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu toh ekdum important ase sob manu nimite. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.